Medio Oriente marka tuqinakanxa phayt'añanakapa, manq't'añanakapaxa mayja askinakarakiwa. Kunjamatixa jupanakanxa condimentonakapaxa mayja, jall ukatwa phayt'atanakapasa mayjaraki. Akanxa utjaraksituwa wallpa aycha, talli, ukhamasa parra ukan laphinakapampi, arroz árabe ukas utjaraksituwa. Anchitasti aka saltado ukan uñjapxaraksnawa verduranaka. Ukanakampiw nanakax jilpachxa phayt'asipxarakta. Árabe ukhamasa musulmán uka markan utjasirinakasti jupanakaxa jutapxarakiniwa jach'a phayt'äwi Perú markasan apasini, Mistura ukaru. Ukanwa jupanakax uñjt'ayapxarakini kunjamsa phayt'asipxaraki, manq't'asipxaraki taqi ukanaka. Chiqanxa phayt'apxaniwa shawarma, ukasti oveja aychata phayt'atarakiwa. Shawarma, akan utjarakituwa anchitanxa wallpa aycha. Ukasti lurt'asirakiwa oveja aychata, suma wakist'ata, condimentonakampi wakist'ata, jall ukhamata ukax misturaki sapaqata mayni jaqinakataki. Embajadora de Paz, Naciones Unidas, Cris Castañeda jupasti qhanañchanirakinawa, askiw jupanakaxa phayt'apxarakini, ajanunakasa chukuratkama, kunjamatixa sarnaqäwinakapaxa jall ukhampacha. Ukakipkarakiki, Perú markasan, ukhamasa musulmán markanakampiruxa, jiwasan sarnaqäwinakasaruwa niya uñt'ayatapxaraki paypach marka sasinwa qhanañchanirakina. Warminakarusti sumpacha uñjasiñapax. Nayra pachanakanxa, Perú suyu markasanxa warminakapasti ukhamiri, wali suma wakicht'ata, ajanupas jan uñjañjamanawa. Ukatxa, jichha pachanakanxa yaqt'añasawa. Kuna horasatixa árabe, musulmán jaqinakan utanakaparu sart'apxtan uka horasasti, jupanakaxa taqi chuymawa katuqt'asipxaraksitu. Ukhamarusa jupanakaxa kuntix phayt'asipki ukanaksa waqt'asipxaraki. Ukakipkarakikiwa thuqt'äwinakapsa yaticht'asipxiri, ukham jaqinakapxiwa jupaxa, sasinwa suma amuyt'aniwaraki.